anono hambai riu hambai belai belai keno ketang keplaisa kaiton no hambai mario sing chini habuba granobo mo hai platform ano di mani bagai chini boro lukuron bai mungsa klainani ang belai keno khatong thobo tini tam nihin ba an initiative ba chini initiative bai mo kol no puila sang samung khlaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo kelrang para orne simi romdi 3 kilometers rog nai 3.5 kilometers rog nai PWD road lama belakeno hamya bu nang sakbai tong sijak ang oja faipru election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini no sano haisi abonga tei temo lama no hamdirani lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khat khleabo dakti nangi thanai tei hingangke ang belai khena sini trader rong no hambai mario tam nihin mang bor bai thangi koklam salemani logi logi no borok mo amchoini problem no siwi unu kok singyawi immediately borok mo tui no sanction khlairi mani bagi oro simia tekhe jaga tui tongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bagi mia mono boseng as early as possible repair khlai tirani sing byabostha khlai the scale rango simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency especially Holodia BCO Nonosora Kogrosora BCO tei Atra Mora BCO tei belai khena bialo tong baksa jaga tei kicha phose kri nukhna mia bohai chini takuk song chini bukuk song lama ka sulai mani tei ni bagi so tei rinani chini first and most top priority